Inong jongjok kami di sos saluhut na suhut dok pay dua ni suhut dok serbalengkak nama amang nama lo nami mangido hami tuhamuna alam buat tuan ni ulam mahami apada di tikyon hatani dua ro namar dokon marbona doinna songon udan mertada songon dolo amang nama lo paim majolo alu-aluham majolo tu amatta dewata gabi majalah horas mau lihat di hamu nama lo nami alu homma tu raja na liat na lulu na adong di ingananon alu hodamang ma nama lo nami tu sahalan yopui dohot tu habonaran ni huta nunga dia dulu kowe nama lo nami asa marmula gawe marmula horas bedamang ma godang mula-mula malihat mana malo nami nunga dia di mula-mula hokko ulota pala di tikyon agia matutu marmula gawe marmula horas bae ma godang sopa tu de batado hot tu na liat na lulu na adong di hutan mamang nama lo nami nunga di beko godang sobai asawar siu siu hok kami nama ramarangge bae ma godang siu padoh godang liadi powerjo
nung ngadi beko godang siu-siu doh godang liati songonari pe dihamuna berunami bolo tumpe hami perjuluate unang jose satungon na juro hamuna adong don nutikili nami tuhamu ake na baru do amang baru alu siamu gabe do gabe jala horas maliate bang jadi songonima dihita namar hamaranggi ala nama buat tuan ulau dohita apala ditikyon nung ngawar hati ta marsi siuhon boha adong nai sibangi dotta ay boha adong husita dove naso saat dibain opung boruan natur sede di nguluna adong si ponot na si ponot tati mana asa tapagi do kodang musik si pon ha ido bapak lihat mak jadi wang nama lo nami adok kian songon akalas ni roha di bodahon dainang nata bado pon nungan asa husipok kami jo ay na dia do di bain las ni roha nai bam mo jo mangkodang musi susi bi hulala dihita namar hamarangi boha adong do pesido honotta hupasahat tikyot tuhamu asata pasahat tubur jadi tersokoros maabang dang ido molo di tuani godang mata buat jalanung hita marsi susukan jalanung mata basi iman na tuton jadi naroha yang gohata do abang sisa dahata mahita jadi lanjuton abang ma songo dia ma perrotan waing asalas disuk tapasahat imasak titatar ni abang gabe me jala horas di padohan ni hita namar hamaranggi manang nawar dongas sabutuhun las maroha mebege jala las maroha nang mangalu usi dihita salu
sesuai itu dus niruhatta nang tawain songon dalat tamat jalang tangan ni dopung na betuon nongain songoni manang majalang akaya nakon na roh pinopar na te jadi songoni madihamuna opung nami terlumubi madihamu tinaring ni dopung boron hamu mahasuhuton nongain dilala horohami nalaho dos songod dia nalaho pasapaton jalang nami tuhamu hasuhuton songod dalan nami nalaho mangurupi hamuna suhut nami di pertuan ni dainang taon natapa adu padopon jadi songon hatan istiwa-tiwa di siron nami amang suhut nami bolotung perohamian nun nangaraho majalang takammunay bolotung diberek kamu pe sinamot na sosedia na boyo pasatami songon hatan istiwa-tiwa masih dohonon nami asa firma pokki bahul-bahul pasalongan firma to dinihita salukna luju-luju ma dalan di pangomoan tung songon dia benon na boyo pasatami tuhamu na hasuton nami asa bagot na marhaltuman yagatad di robian tung songon iben non horas mahamu suhut nami na majalo songon ima nang hami nama ngaleang titin na tinopa magulang-gulang pakarahuk na otik sesedia di batama na manggohi pasu-pasu na sidok boti mahami dah maksud nami magabin na hamot to hidup jadi abang permusik nami dinalaho pasahat tumahami songon jalang di tangan nami songon dalan nami na bangurupi hasuton nami bamba zogodang naho pertusi songonima bolohami hita nomor hamaranggi songonima cora carata teh asa tapa satu pamurota jadi songonima dia mamang boru nami hela bere ibe bere
tikyon huliak kami matuhamu, marsuara mahamu, nyomiho. Maule atema. Marade kita. Maule atema dihamu hula-hula nami. Nama kalian sadatik kiri hami akka burumuna sude. Bere ni. Toga sipituama do boruna. Isomma hami sude bere muna kapau pumuna. Nalaho mga dupon ulo muna ditikyon. Bahwasana kami akan kelenggunan dadohodo berduka cita. Ima di atas nama rujung inak kahitawon. Alainak pesongoni hudokon. Dus manang songod dia dihamu hula-hula nami. Adong siwa bonon nami siwa inon di tangan. Dadan nami manguru bihamu. Songon palas tanganmu. Dus si bulu-bulu namang songod dia. Las marohamu na lalaho majalo hami yanak komuna. So ni masih donon nami hata saotik tuhamu hula-hula nami. Okay. Las suma. Jadi mau lihat ma dia umpar musik nami. Baik ma nahobar tu si. Bye, tekas bye. Gudang ni baru dia. Bye, baru beri masuk. Tekas bye.
So ni ma naboy tapasat kami. Di hula-hula nami. So ni do ni hatan na tua-tua. Titinatin ako pamain na golang-golang pangarahut na. Otik sa dia. Natapar tu kami buru muna. Sa ito hapta manggohi pasu-pasura. Mbak duduk. Alay nagpeso ni. Hirana nga dong do pero kamu. Oh iya iya. Oh parkibo nami bay join na sabar kusibi join na ka. Bruno. Bajo mag parkibot. Mana ni sampai aku sini ni. yang kaburumu. Gawi. Lo surat mang. Jadi songoni mak dihita salu. Bodoh hita nung marsi siu kita suhu ate. Inamajo tuhita. Alela rodo akaburutan akaning marsoba ujung tuhita salu na. Asabor hati ta pasaha sabi ta tunasida. Dalat ta masuk nasida. Abang permusik nami. Marsatura kamu. Asa Roma hami. Roma marawi debi. Nalaho pasaha sabi nami. Tuh kau Marsatura namion. kamu. Boru namion do abang boru nami. Bam majo musik nau partusi.
tinawin na muel tio, tina itu panguhatan, baik masih tio-tio pada memado asahatan.